Bachai. Gift. Hele, mai bagwini nung tini bwkha experience ing salek ste. Mai. Why are you running? Why are you running? Mai bagwi se mabo experience ing salek sa. Mai bak paisa tabung ya ho. Take mangso bagwi bwkha experience ing sale. Mangso bagwi jak ruwayo. Ha? Jak ruwayo. Tai? Baikungtha ruwayo, kangkung ruwayo. Tai? Mai? Nengo, hale sari arak nuan naman. Oh. Mingko, mai mui thau. Mai mui thau mingko. Mai, mai. Tai mui. Tai mui ma tongko. Mingko no phaidi no. मजा आया। Pitong. Hai tongo nini swkango nini bo biya. Sadi, mao chari an. Ani biya o ani aro je phaina nang wak bahan chari ano, kintu phaina chari mangla. Biyani date? Biyani date March ni 4 tarikh o. Location? Ananda Bazar, Asidun Para, 10, 10:30 phaidi. Tini mai chai khaiba ing, si tumai mi thau. Mai apung kha aram nang kha. Thik tong. Nung sale le mai chai khaiba ing. Ha, de. Ha, de. Achai. Tini nini party mani, omoni tui tamo sanai sadi. Mane dukho rang kwrwi. He? Tamo? Oh, noni kha iPhone. Miya horo swnam man. Salo bachai. Ai, ayang nang di ayang. Nini mung? Kan mung? Champalal. Champalal. Ai. Mung kwrwi. Phai tamo banja bataisa. Ano phunuk di ano. Bai pi, Rajmoni biyani tma sa anu. Rajmon, nini, tini Kailabari ni tma san sai nung. Nini. Onek enjoyment. Tai, tai. Nini introduction sar le. Introduction sar di. Tai kuno saliya, bwrwi ta khaja di. Tapa, mai bagwi chai nung bwswk kosto wngkha sale. Chamung bo kosto, mai mui bakmung bo kosto se. Bo ta kosto bagwi. Chai aram de man. He, he, he. Mui thau. Thau kha. To. Tini noroni Kailabari ni nung. Boni mungkha Miss 11. Boni mungkha Mister 12. Miss 11, Mister 12. Ge tabo norok sadi, norok tini Kailabari norok bai bai jak. Asa salsa ni de das mai masao. Dai, dai, na bata di. Tini ni biyani nus kali sakra introduction ni kaida anak dia. Ha? Tabiang di. Ha? Tabiang di. Ani ro? Karon, karon, reason. Kosto. Kosto. मजा आया। Bati le sadi. Sale, sale, sale. Miss 11 ni hai ta sale, sale ja. Uja no kaya mai jam nung. Kaya waya jaga. Kaya mai jam nung. Ane. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Koibar chan bo? Abo, abo, abo. Koibar chan? Abo. Koibar chan? Abo. Koibar bo chan? 100 bar. Ane. Nung le lai. Ang chaya. A few moments later. Ke tini ni vlog aswk sukno, tini ke next vlog o manlai sinai. Ke, aswkno vlog noro enjoy kili. Mo ke tini ujola. Mo ke pas bar mai chao, pas bar, pas bar. Pas bar mai chao ta. Mo tai kaisa chini paro Kailabari tongo, obrok manlai sinai. Ke jotono hambai. Bye guys.